Sa rumbangkay ni lalaki ang nadukayan sa Moonrock Irrigation sa Zone 2, Barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, pasado alas 9 nin Banggi, Pebrero 16. Sigun kay Police Master Sergeant Freddy Brazil Jr., ang tagapagtaram kan Buhi Municipal Police Station. Sarong residente sa lugar ang nakadiskubre sa nasabing bangkay na tulos man na ipig-report sa saindang hepatura. Nasa 50 anyos na ini asinigwang tribal tattoo sa walang braso kay ni. Nakasuulog man ininin itom na bado asin blue na short. So, mayo man po dahil ng missing person sa munisipyo po ng Denmark. So, naroon po sa Irigan, nagkanap ng palak investigation duman sa Baaw, sa Nabwa. So, mayo po kami nakukuha pang identity ng victim po. Daiman na nahiling na foul play ang otoridad. Posible man daan nahulog sa irigasyon ang biktima na nagresulta sa pagkagadan kay ni. Kaya po kami nakikiulay sa mga katayad na munisipyo kang Banwaan, kang Buhi, na kung may mga nawawala po kang mga pamilya, pwede po kang magbisita sa Esquivel Funeral Homes para po ilingin po itong biktimang nako ang nagpapataw-pataw sa may Moonrock sa irrigation kang Santa Justina. Sa ngunyan, nasa sarong punerarya pa sa Banwaan ang bangkay kay ni. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.